Swimming! It's swimming day! Hello! Hi, Dada! Hello, Kylie! Ate, bago yung break! Kuya Ellie! Hello! Ellie, say hi! Ellie, say hi! Hi, guys! Sabihin mo. Hi, guys! Let's go swimming! Tayong tatlo. 1, 2, 3, Kylie! Kylie! Say hi! Can you say hi? Hi, guys! Ini Ellie. Oh, tama na, oras na. Hi, guys! Ellie, say hi, guys. Swimming. One, two. Underwater ba to? One, two, three. Takpan menos. 1, 2, 3, go. What the fuck, yan? Sabay. 1, 2, 3, go. Say daddy na lang, say daddy. 1, 2, 3, go. Kuya Ellie, say hi. Hi, guys. Thank you. Thank you, Sigaw. Thank you. Insert Aya. Tama na, ha? Tama na? Insert Aya. Insert Aya. Insert Aya. Let's go na. Stop na? Opo. Stop na? Dinid na yung libutan. Tara na. 1, 2, 3. Tara na, no? Tama na, swim, no? Dagdag ko siya sa'yo. Punta ka dyan? O, tara, tama na na. Nakapila ng minuto. Calvin? Buwa. Ulwa na yan. Pwede? Tama na daw. Tama na daw, sabi ni Mami. O, tignan natin sa underwater si ate. 1. O, sige. Race kayo. Race kayo. Race. Hanggang dito, ha? 1. Oh, kaya konti lang. 1, 2, 3, go! Ako na lang sa ilalim ng water. 1, 2, 3, go! Tatlo. 1, 2, 3, go! Sabay. Oh. Ayun na. Tama na? Opo. Tama na. Bye-bye. Bye. Bye. Kaya medyo natulog din. Happy ka? Happy? Shout ka. Oh, pakit ka sa camera. Pakit ka.
Paano magpag-cute si Kylie? Kylie, pag-cute ka nga. Kylie. Pag-cute ka, pag-cute. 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 Pag-cute ka. Kylie, pag-cute. Paano magpag-cute si Kylie? Ay, Kylie, pag-cute. nagpag-cute siya. Siya ba nga, paano magpag-cute si Paano Kylie? magpag-cute si Kylie? Pag-cute mo kay Ate Ate. Pag-cute ka. Pag-cute ka, pag-cute. Gagaw. Ayun na yung Paul. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Paano magpag-cute si Kylie? Kiss, kiss, kiss. Kiss mo daw si Kobe. Very good. Tapos, takot mo si Kobe. Uy! Hi ka kay Lola, ma. Hi! Bye-bye ka. 2, 3, go! Ate Eka! Yan. Hi there. Hi there. Kuya Eli, si Kuya Eli ba? Hello, Kuya Eli. Nakita mo yung warning, yung sa TV, yung Dinosaur, no? walang isip si dinosaur. Si dinosaur nagutom! Nagutom si dinosaur! Anong dinosaur?